Jaki piękny kolor auta. Nowe? Nie. Kleją reklamą swoje służbowe samochody. To nie mój też kleju. Takie proste. Planem sobie jest prosty. Profesjonalnie doradzą i nie wychowają. Zobacz, mają i inne usługi. Tablice reklamowe, przyciemnianie szyb samochodowych, fotografię na wymiar i nowość, panele szklane. Firmy, gdzie się wszystko od nich zamawia. Pięć. Klejanie samochodów, tablice reklamowe, fotografię, przyciemnianie szyb samochodowych i nowość, panele szklane od producenta. Niemieckie słowo na dziś to glücklich, czyli szczęśliwy. Już za chwilę będziesz bardzo szczęśliwy, kiedy dowiesz się o wyjątkowych cenach Opel w wyprzedaży rocznika 2014. A znajdziesz za 50 950 zł. Zapraszamy do salonów i na opel.pl. Zaprasza salon Westmotor. Suchy Las i Tobor Górka 125. www.westmotor.pl. O, no zajebał. Oj, zajebał. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. No, czego nam trzeba było? Ja pierdolę. Kurwa.